Ma si no perchè è meglio perchè su disco non so se lo sento per quello Non so se lo vedo Almeno quello vedo Ah È meglio Merda Come cazzo volano questi Merda Non era facile Oh Oh cazzo Nooo guarda che figlio di Fiscia Madonna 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 Questa è stata una bella azione questa qua eh Questa è stata bella questa Dai che ve l'ho lasciata lì dai Era lì eh Era davanti lì non c'era nessuno Bravo quello proprio bravissimo devo dire Eppure Eppure Minchia Eppure devo dire che Eppure devo dire che E' un po' di lato eh Minchia questa era bella peccato che non c'ero cazzo Eh no Buttatela via nooo Proprio quello che temevo cazzo BABBIA NOOOOO Ma guarda che culo però Che cazzo gli tirano fatta Dai però questo è culo eh Cioè tirarla da Mi chiede quasi da mezzo campo così Quindi è precisa Affeneta C'è uno che è un coglione da noi però Madonna Gliel'ho conficcata proprio Oh merda Madonna Madonna che cazzo gli tirano facendo E' un partito pazzesco Oh oh Wow Madonna Madonna Lo suelto Eh questo Ah io l'ho fatto Nooo Nooo Questo errore mio Ho sfiorato Porca puttana Non si riesco a fare Madonna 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 No vabbè No questo qua Vabbè Una roba assurda qua ho fatto Questo qua veramente Questo qua Non è anticipata Questa No No Grazie a tutti.